Вӑл пӗр-пӗр ӑста водитель е тава тивӗҫлӗ агроном пулма пултарнӑ. Ҫапах та шӑпа ӑна сцена ӑсти пулма пилленӗ. Чӑваш халӑх артисчӗ Сергей Иванов ылтӑн юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл кун курма тата саламлама килнисене Чӑваш академи драма театрӗ аран вырнаҫтарчӗ тесен те тӗрӗс. Вӗсен йышӗнче пирӗн корреспондент Леонид Петров та пулчӗ. Сергей Иванов ача чухнех сцена пирки вӑрттӑн ӗмӗтленнӗ. Ҫак туйӑм кашни кино е спектакль курмассерен вӑйланса пынӑ. Ҫапах та ӳснӗҫемӗн пултаруллӑ каччӑн иккӗленӳ те ҫуралнӑ. Артист пуласси уншӑн инҫет телей ҫути пек туйӑннӑ. Ҫавӑнпа техникӑпа кӑсӑкланаканскер аслӑ классенче малтанласа водитель профессийӗ пирки шухӑшлама пуҫланӑ. Аттестат илсен вара агронома вӗренме кӗнӗ. Уй-хире ӗҫлеме тухсан ҫум ҫумлама юратмастӑмччӗ. Ҫум ҫумлама юратмастӑмччӗ те ҫавӑнта агрономсем костюмпа, галстукпа утса ҫӳретчӗҫ. Агроном пулас килетчӗ. Ҫавӑнпа та шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑнах эпӗ хамӑн вӗренӳ докуменчӗсене сельхоз институтӑн чухне ҫавӑнта ҫавӑнта ял хуҫалӑх институтне кайса патӑм. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ театр институтне вӗренме кӗнӗ. Шутланӑ кӗрейместӗп тесе кӗтӗм те вара унтан документсене илмелле пулчӗ. Камит е трагеди Сергей Иванов калӑплакан рольсем пӗрре курсанах асра юлаҫҫӗ. Ӑна хамӑр республикӑра кӑна мар, унӑн тулашӗнче те пӗлеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Сцена ҫине тухсанах вӑл куракан кӑмӑлне ҫавӑрать. Ахальтен мар пултарулӑх каҫне хӑнасем ӗҫ пӑрахсах Мускавран та ятарласа ҫитнӗ. Ун ролӗсем чӑнах та питӗ кӑмӑла уҫаҫ йывӑр вӑхӑтра. Вӑл савӑнтарма пӗлет ҫынсене. Вот. Пуринте яланах чунра йывӑр пулсан та вӑл савӑнтарать халӑха. Ҫавӑн пек ҫын питӗ кӑмӑллӑ. Нумай-нумай ҫул сунатпӑр ӑна. Мускавсенчен, чӑваш, Мускав чӑвашсенчен питӗ пысӑк салам. Театра час-часах килсе ҫӳретпӗр аннепе. Нумай номерсем те курнӑ унӑнне. Мана питӗ килӗшет. Вӑл чӑнах та култарма пултарать. Калӑплам темле сӑнар та калӑплама пултарать вӑл. Чӑнах та халь каларӗҫ ӗнтӗ, тӗрлӗрен рольсем унӑн. Вӑл питӗ пултаруллӑ каччӑ. И эпӗ савӑнатӑп, что вӑл Тӑвай районӗнче ҫуралса ӳснӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Пинте тӑхӑрҫӗр сакӑрвун тӑххӑрмӗш ҫулта эп паянхи пекех астӑватӑп. Ҫак артистсене вӗренме ятӑчӗҫ Шупашкар Щепкина училищине. Вара вӗсем вӗренсе пӗтерчӗҫ те пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун виҫҫӗмӗш ҫулта эп вӗсене ӗҫе вырнаҫтартӑм. Кадр пуҫлӑхӗ пулнӑ майӑн таланчӗсем тӳрех паллӑ вӑл. Мӗн чухлӗ питӗ чаплӑ рольсем выляса ытларах, конечно, вӑл шӳтлӗ рольсене питӗ выляма юратать. Ӗҫчен, маттур. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев уяв каҫӗн хуҫине паллӑ сцена ӑстисемпе Борис Алексеевпа, Георгий Фадеевпа, Виктор Родионовпа, Петр Ивановпа тата Ефим Никитинпа танлаштарчӗ. Вӗсен ырӑ енӗсене ӗҫ-хӗлне тӑсаканӗсенчен пӗри тесе палӑртрӗ. Паян эсӗ халӑхӑн юратнӑ артисчӗ, купки те тивӗҫӗпе. Малашне те ҫавӑн пек пул, вӑй-хал. Чӑваш халӑхӗн ҫеҫ мар, ӑҫта та пулин пысӑк хуласене гастроле кайсассӑн та палламасть пулин те вӑл тухсассӑн тӳрех туяҫҫӗ унӑн хӗлхемӗ тӳрех ҫитет. Хӗлхемне ан хӗрхен куракана памаҫҫӗ вӗсене. Эс чӑваш халӑхӗ валли хӑвӑн пултарулӑхна парнелетӗн, малашне те ҫав пек пултӑр. Сергей Ивановӑн пултарулӑхӗ чӑнах та тӗрлӗ енлӗ. Ҫакна каҫра кӑтартнӑ спектакльсен сыпӑкӗсем те аван ҫирӗплетрӗҫ. Кашни рольпе тӗплӗ ӗҫлеме хӑнӑхнӑран артист калӑплакан пур сӑнар, пысӑк-и вӑл е эпизодла кӑна, куракансен чунне тыткӑнлать. Чӑн та Сергей Ивановпа эпир пӗрле вӗреннӗ Мускавра. Студент ҫулӗсем те пӗрле ирттернӗ. Вӗреннӗ чухнех эпир проотрывоксенче вылянӑ, театра ӗҫлеме килсессӗн вара сахал мар пӗрле спектакльсенче вылянӑ. Халӗ ӗнтӗ каласа та тӑраймастӑп пулӗ. Пӗр спектакльне кӑна калама пултаратӑп. Ку куклӑ сехетре вӑл пӗрремӗш кени, эпӗ иккӗмӗш кенине вылянӑ. Пинте тӑрӑшса сакӑрӑн ҫулта эпир ӗнтӗ вӗренме карман иксӗмӗр те пӗр ростчӗ пирӗн хет, вӑл халь ӳссе кайрӗ. Эп заслуженный кӑна, вӑл народный хет, шутласан. А Сергей Ласпизон питӗ тӗрӗс юмора юратакан, таса чун-чӗреллӗ тата эп калап алли унӑн ылтӑн. Вӑл питӗ талантлӑ ача. Таланчӗ вӑл ну, пӗрремӗш курсранах курӑна пуҫларӗ. Мӗнлерех вылянинчен вӑл лаша пуласси тихаран паллӑ тет. Пултаруллӑ артист юратнӑ ӗҫӗнчен те ӗҫпе канать. Сергей Иванов ҫӗр ҫинче, кил-ҫурт таврашӗнче аппаланма кӑмӑллать. Кирпӗч хума та, кӑмака купалама та, атӑ-пушмак юсама та ӑста вӑл. Ачаран техникӑпа кӑсӑкланасси те сӳнмен. Театр автобусӗсене хӑйӗн аллипе миҫе хут сӑрласа юсаман пулӗ. Чӑнах та тулсине тасатса, шпаклевкӑна сӗрсе якатса, тӗрлӗ-тӗрлӗ краскӑсемпе сӑрласа парать те пирӗн автобуста ҫуталса каяҫҫӗ. Тепӗр региона кайма уже пире да, уже леш каласан не стыдно тенӗ пек. Ӑсталӑхне кура халӑх юратӑвӗ. Уяв каҫӗн хуҫине саламлама ентешӗсем, Тӑвай районӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем, ытти театрти ӗҫтешӗсем, юлташӗсем сцена ҫине пӗрин хыҫҫӑн тепри тухрӗҫ. Куракансем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса вара Сергей Иванов 30 ҫул каялла артист ҫулне суйласа илсе чӑнах та тӗрӗс тунине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров, Михаил Солин, Дмитрий Макаров.